pajalero pa 21 August chaka cha 2026 ndetseko limene bwalo la milandu lalikulu mu mzinda wa Lilongwe kuzera kwa jaji Mzonde Mvula apereka chigamulo pa nkhani yokhoza ndi pempho la belo limene mkulu wa CDED nakunayazo nakuti Center for Democracy and Economic Development Initiative a Sylvester Namiwa amapempha mbuyo pa 13 August chaka cha 2026 paja a Sylvester Namiwa anamangidwa pa 30 July chaka cha 2026 potsatira mlandu umene anapamula kuti pa zimene anayankhula interview imene anapanga paluntha paja mkazi anena zonena kuti in 2 months time wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko a Justice Jenansa atakhala mtsogoleri wa dziko maso akuti anapalamula mlandu wina kuti anafalisa uthenga wabodza zifukwa zimene apolisi anawasungira pa 30 July chaka cha 2026 ndi tikatsata bwinobwino nkhani zawo zinazapita ku Residence Magistrate Court imene oweruza mlandu kumeneko Austin Banda zaipanga lifa nkhani imeneko High Court kutengera kuti imakhuzana ndi treason ndipo satira chigamulo chimene Anamiwa anakhala kusungidwa ku malo a prison kudzafika siku limene pa 13 August chaka cha 2026 pamene amapempha belo kumeneko ndipo oweruza mlandu Mzonde Mvula anazapereka chigamulo chawo pempho la belo limenelo ndi mkazi anena zona kuti a Sylvester Namiwa amene akulipira ndalama yokwana 2 million malayi kwacha ngati belo bond komano munthu ameneyo oya wa Sylvester Namiwa a Gift Mwenye anazanena zonena kuti ndalama imeneyo a Sylvester Namiwa sangathe kukwanisa kutengera kuti ntchito yeniyeni imene amagwira yawo activist ndi sangathe kukwanisa ndalama imeneyo omwe ake ankapempha zona kuti ndalama imene angathe kukwanisa ndi 500,000 malayi kwacha ndipo satira pempho limeneyo Mzonde Mvula anazafotokoza zonena kuti apereka chigamulo chake pempho la belo tsogolomo kuzafikira tsiku la lero pa 21 August chaka cha 2026 ndi kumene aperekedwa chigamulo chimenecho ndipo chigamulo chawo chaperekedwa Sylvester Namiwa apasidwa belo kumeneko tioneko mene zinakhalira after atapasidwa belo a Sylvester Namiwa chabwino utaona amene zakhalira pamene after ndauti a Sylvester Namiwa atapasidwa belo pamenepo jaji Mzonde Mvula of course tikatsata bwinobwino chigamulo chimene a jaji Mzonde Mvula apereka kunena zona kuti a Sylvester Namiwa alipire ndalama yokwana 5 million malayi kwacha komanso mboni zawo ziwiri zimene akuonesa surety ya nani cash bond ya ndalama zokwana 10 million malayi kwacha choka pamenepo ndakuti Anamiwa azikaonekera lolemba lina lilonse ku polisi ya ku area 30 komanso condition ina yonena kuti azikhala ku nyumba kwawo ku area 38 kapiri uko mzinda wa Lilongwe komanso zikalata zawo za paulendo nesese zonena kuti azipereka registry ya kumeneko ku court ndi zimene zanenedwa condition ya belo imeneyo kuti condition yamba ndi imeneyo apereke ndalama yokwana 5 million malayi kwacha cash imeneyo of which ndi kuti ndalama imene yaperekedwa ndi kuti awapanga release kumeneko kuchoka pamenepo mboni zawo aliyense aonese ani cash bond yokwana 10 million aliyense amakhala ndi kuti asasinthe azikhala kumweko ku area 38 kapiri kumeneko komwe ndi kunyumba kwawo condition yachitatu condition number 4 imene yonena kuti azikaonekera ku likulu la polisi ku area 30 ndi kuti lolemba lina lilonse komanso ndi kuti pange salenda passport yawo registry ya kumeneko ku High Court mu mzinda wa Lilongwe ndi imene nkhani zake zayendera kumeneko komanso chinthu china chonena kuti a Sylvester Namiwa alamulidwa kumeneko kuti asayankhulepo nkhani ina iliyonse yokhuzana ndi mlandu umenewo ka direct ka indirect mano asaikepo mlomo nkhani imeneyi inanso ndi chonena kuti a Sylvester Namiwa paja timadziwa bwino kuti amakonda kupangisa ma press briefing kutengeranso ndi ntchito yawo ya activist akunena zona kuti dakale panowa ndi kuti asakhalenso akuyitanisa misonkhano ya atolankhani kuti zimenezozo asapange pokhapokha ndi kuti nkhani yawo izathe bwalo milandu ndi pamene azayambirenso zoyitanisa misonkhano ya atolankhani eka nkhani imene izatha liti ndi chaka chammawa kayandiliti pamene izathere nkhanipo pamene no a Sylvester Namiwa azapezeke zona kuti ayambano kuyitanisa misonkhano ya atolankhani fotokozera mtundu wa Malawi zimene akuziona munthu ameneyo ndi imene zakhale zikuyendera nkhani tozovuta kwambiri of course ndi kuti jaji amene Mzonde Mvula ayika pa 8 September chaka chimene cha 2026 lino ndi kumene kuzakhale kumva nkhani yonse choka mbali zonse pali Anamiwa komanso ndi kuti no mbali ya boma ndithu nkhani zake zovuta chachikulu bolo Anamiwa apasidwa belo of course paja ndi kuti kundendeko samapeza bwino akumbukira bwinobwino kuti panali pa 16 pa 15 pamenepo kasi chaka chimene cha 2026 paja Sylvester Namiwa anayamba kusapeza bwino ali kundende ya mawu mpaka na anapezeka zona kuti anawatengera ku chipatala cha ABC kana kuti African Bible College kumene amalandi athandizo kumene kwa masiku angapo paja kuti chimene chinkavuta ndi tonsils komanso BP ndi zimene zimavuta kumene ndi limadziwa kale nkhani imene zimakhalira ma conditions akundende amakhala ovuta kwambiri anakhala ku chipatala zafika pa 18 August chaka chimene cha 2026 ndi tsiku limene anapanga discharge kumene kotino titha kunena zona kuti a Sylvester Namiwa akhala ali m'manja mwa polisi pafupifupi kwa masabata atatu wamangireni pa mlandu umenewo ndi pa condition iyi imene akunena zona kuti asatanise sonso msonkhano wa atolankhani mpaka na nkhani yawo izathe pamene papa ndi kuti awafinye
osati masewa Sylvester Namiwa chwa nthawi zambiri timaona ndithu akuyitanisa misonkhano ya tolankhani akaona zona kuti china chake sichikuyenda bwino kakuboma kosakuchiyendesa bwino amathamanga ndithu kuzafotokozera mtundu wa Malawi imene pakuoneka zona kuti pali injustice kuboma kokha muzambiri ndithu a Sylvester Namiwa amaoneka zona kuti amayesesa kuyima kundi Malawi chama activist ndekuti ku Malawi ndi ambiri kwa basi pamano maliro activist amaoneka nthawi mnyengo zimene amene akuyima ndi Malawi ndipo tikatsata bwinobwino kunja kuno ma activist amene ambiri ndithu anapita ku mute amachita kuonekeratu mbali zomwe amayima amaoneka mbuyo mukuyankhula kwambiri pamene kunali maulamuliro ena amene nakungobwera ulamuliro umene ulipo padakali panopa amaonekeratu mbali zomwe ali mwana uyu Namiwayi amaoneka ndithu kuti ayesesa kuyima kwa neutral sabereka boma kunsana chifukwa nthawi zambiri maulamuliro khala akulandira zilango kwambiri tikatsata bwino mbuyo mu anazathebwedwanso ndi anyamata azikwanje nthawi imeneja amene anthu ankandikira kuzisankho nthawi imeneyo ankapanga demand ya justice kuchoka pamenepo dakali panopa ndi apaso tamuona kuti akamuponya muchiloposi kuti mwina akhe madzi kumene kusatira kuti amaoneka kuti no amapusha for accountability enaso kumazaganiza kuti mwina ni ngati njira imodzi yofuna kumukhazika chete Namiwa kosi sitingamuyikire kumbuyo makamakaso pa zimene anayankhula nkhani yokhuzana ndi zimene anayankhula pa Luntha TV komabe Namiwa amayesesa ndithu ima limodzi ndi Amalawi zimeneno ndi zimene anthu amayembekezera ngati munthu omenyera ufulu of course posatira kumangidwa kwake ambiri timaona mmene zimakhalira m'masamba mchezo ena amaoneka zona kuti lokondwera kwambiri machita kunena zona kuti Namiwayo ndekuti asatuluke of course magaena amene amaoneka kuti ma die hard achipani cha Democratic Progressive Party of course si onse ano ena ake amaoneka zoti ndowuma mitima kwambiri so ndete amachita kuyankhula m'masamba mchezo mukunena zona kuti Namiwayo ndekuti asatuluke amene angofera kundende kumwepo kumachita kunena zona kuti ayi mpaka na 2030 amene akhale kundende magaye kodi mtema amene ubwanji nomata kuti anthu tasiyana amwina political ideology komano zomafuniyana zoyipazi izi ndese zabwino ndithu tizikhala ndi umunthu tizikondana mata Namiwayo analakwisa of course ano kumafuniyana zoyipa ngati imene mayankhulira magaye zena zimene zonse zabwino tiziyesesa kumakondana ndithu saipe Namiwa lero chambuyo moto ambiri anali kumbuyo kwake amene ankalimbana ndi magaye akungeresa aja ndelero le asakhale munthu woyipayi nomata kuti analakwisa mukuyankhula tizikhala ndi umunthu anyways nkumazaganizira kuti last mwinja pa 13 kasi chaka chimene cha 2026 atalamulidwa kuti apereke 2 million anapezeka zona kuti anadandaula kumeneko kuti ndalama imene akatha kuonesa 500,000 ndiye pano akabweranso ndi chifiga chachikulu kwambiri 5 mita ndalama yambiri kopya kuti kutheka anthu ena amachita limodzi kuthandizana kuti Namiwa yatuluke kuzika pano ino ingoyamika kuti watuluka Namiwa ngati pali zina kuti khati kuzona mkati mwa ndimemo kutengera kuti pa 80 pamene nkhani imeneyo ikalowe full trial ayi mmene nkhani zake ni imene zayendera kubwala milanduko zoti mukuonapo bwanji pamenepa kamaka pa nkhani zimene tezinena zonena kuti njira imodzi yofuna kumukhazika chete Sylvester Namiwa lino asiye kusakasaka accountability kuchoka kwa adindo force potengeranso ndi manarratives yake pa interview imene janalakwika ndithu apena mukuona zonena kuti Namiwa deserve zimene wakumana nazo munyengo imene ngati maganizo amene tili nawo titha kufotokoza mu comment section umo ano tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu waliyo panga like video imene komanso panga subscribe channel imene ya Fox Malawi News 18 ndicholinga choti nkhani zambiri zikamachitika kuti zitha kufikirani musavuta.